Mchibi 1, Marerwa 2, Musitwa 0, Tazindwa 2, Nambi 44, Sereko 0. Youth Center M to NAM. Engena 0, Kasacha 2, Luemba 1, Vimbazi 159, Mchibi 2, Murerwa 0, Musitwa 0, Mutazindwa 3, Nambi 27, Sereko 0. Youth Center NAN to Z. Engena 1, Kasacha 5, Luemba 0, Vimbazi 1, Mchibi 3, Murerwa 0, Musitwa 0, Mutazindwa 3, Nambi 33, Sereko 0. Kazo Angola Mathel A to J. Engena 1, Kasacha 0, Luemba 0, Vimbazi 57, Mchibi 4, Murerwa 0, Musitwa 0, Mutazindwa 0, Nambi 21, Sereko 0. Mathel K to K. Kazo Angola. Engena 0, Kasacha 1, Luemba 0, Vimbazi 131, Mchibi 2, Murerwa 0, Musitwa 0, Mutazindwa 1, Nambi 28, Sereko 1.
Zoangola Mathel L to M, Engena 0, Kasacha 0, November 1, Limbazi 100, Chivi 2, Mrelwa 0, Msitwa 0, Mtazindwa 0, Nambi 37, Nsereko 0. Okozotia. Mathel N to N A K. Engena 0, Kasacha 0, Luemba 2, Muhimbazi 79, Machivi 3, Mrelwa 1, Msitwa 0, Mtazindwa 0, Nambi 300, Sereko 0. The planning officer is reading the areas that are packed. They are not yours. What is your problem? I am me. What is the essence of us having behind it? For yourself. Who is not serious? We have our form shows the general. We are equal stakeholders. Who are standing? Whenever it's in your favor, we don't make noise. But when it's in our favor, you want to. Mathel NAL to NAM. Thank you. Engena 0, Kasacha 0, Luemba 0, Limbazi 50, Mchivi 3, Mrelwa 0, 0, Mtazindwa 0, Nambi 19, Sereko 0. Boy was the warrior. They are like 15 or 10. Kawempe 1 UCTU ground. Engena 2, Kasacha 0, Luemba 0, Limbazi 51, Mchivi 0, Mrelwa 4, Msitwa 0, Mtazindwa 1,
Nambi 79, Sereko 0. UCT ground K to L, Engena 0, Kasacha 1, Luemba 0, Liimbazi 138, Mchivi 1, Mrerwa 2, Msitwa 0, Mtazindwa 1, Nambi 113, Nsereko 1. UCTU ground M to M, Engena 0, Kasacha 0, Luemba 0, Liimbazi 52, Mchivi 0, Mrerwa 0, 1, Mrerwa 1, Msitwa 0, Mtazindwa 1, Nambi 40, Nsereko 0. UCTU grounds NAM to NZ. Engena 0, Kasacha 3, Luemba 1, Liimbazi 80, Mchivi 0, Mrerwa 0, Msitwa 0, Mtazindwa 1, Nambi 28, Nsereko 0. UCTU ground N to NAL. Engena 1, Kasacha 1, Luemba 2, Liimbazi 74, Mchivi 0, Mrerwa 0, Msitwa 0, Mtazindwa 1, Nambi 22, Sereko 0. O to Z. UCTU grounds O to Z. Engena 0, Kasacha 2, Luemba 0, Liimbazi 98, Mchivi 3, Mrerwa
1, Masitwa 0, Tazindwa 0, Nambi 155. Pillars Progressive Primary School. Pillars. Chevando Parish. Pillars Progressive Primary School, NAN to Z. Engena 0, Kasacha 0, Luemba 3, Uimbazi 130, Chivi 5, Mrelwa 3, Msitwa 0, Mtazindwa 0, Nambi 32, Msereko 1. Oyogayo weni alemu kwendemeza mwenyo kamera abataina kwekera nekusimu namu update namubuuza tubiri ready bannange ze munansonyiwa ngenda kutyako live ngende ewaka sirina kakuba kibooko mutali center Pillars Progressive Primary School, bafulumye bagenze NAN. kwegeyamu oba bagenda kamba buteeka amasanyalaze tubakube tikamba buulire amaanyi gampededda Engena 0, Luemba 3, Uimbazi 74, Mchivi 1, Mrelwa 0, Msitwa 0, Tazindwa 0, Nambi 22, Msereko 0. ndabayo
gakubalira Tolwayo mukwano. amagasi bakatandala Ngana enetika amasimu ogitika nobeera live ku TikTok, ku Instagram, ku YouTube, ku Twitter, ku Facebook, osobola otiika amasimu naye ndi wamaanyi ayingira weefunike nemera n'abo abantu Chikaya City Hall Nursery and Primary School A to KAS. Engena 0, Kasacha 1, Luwemba 2, Luyimbazi 70, Chibi 1, Merwa 2, Zidwa 0, Tazindwa 2, Nambi 47. City Hall Nursery and Primary School KATM. Engena 0, Kasacha 1, Luwemba 4, Luyimbazi 157, Mchivi 1, Merwa 3, Msitwa 0, Tazindwa 0, Nambi 50, Sereko 0. asigaddewo mwenda asigaddewo polling stations mwenda Kawempe 1, Kawempe CU Primary School Playground O to Z. Engena 1,
Kasacha 0, November 1, Limbazi 174, Mchivi 1, Mreva 0, Msitwa 0, Mtazindwa 2, Nambi 18, Sereko 0. FSU Primary School Playground NAN to NZ. Engena 0, Kasacha 1, Luemba 0, Limbazi 103, Mchivi 1, Mrewa 1, Msitwa 0, Tazindwa 1, Nambi 12, Sereko 0, Overload. Wali basatu bana. Wano waliwo bataano. Ne wali bana. Buli mmeka kati tewali bagatta NTV tegatta baba batukubye gundi nnene nneeyo kama Katonda wange. Naye alina energy manyi tawummuddemu oyo gayi. Asinga gwe yakedde mu bakomyewo bannange wetuwakedde eri mu booni bafiru kama Katonda bwe mbalabako muno ng'omutima gunkuba kiwamasuubi kama Katonda wange. namanyi balina database kakati kamuzirenga kulakuwe nabijja kuno zigatta obubone nange obadde kyennoni Kaya Universal Life School y'amaanyi nga mmanyi Etike Chikaya Parish. kama Katonda. Engena 1, Kasacha 1, Luemba 1, Limbazi 133, Mchivi 1, Mwerwa 1, Msitwa 0, ampaga nagaali ludda wawalo Tazindwa 0, Nambi 58, Sereko 0.
akomyewo n'oyo. Universalite School L to NAL. Engena 0. Kasacha 0. November 3. Muyimbazi 130. Muchivi 3. Murerwa 0. Msitwa 0. Mtazindwa 0. Nambi 47. Cerebral 0. Universalite